mahmah ing. Inah WN hun pen lawp mahmah kai ve. A hangin bang hiam cih leh numeite i thupitna ka muh tak ciangin ah, innkuan sung hi ta leh, Khazih sung hi ta leh, i nuntakna khempeuh ah numeite pen a thupi pen dinmun ah ding na hih manun tu dinah, Pasian kammal in hong siam bangin ah numeite pen thupi sa ka hih manin ah tuni-in ah numei hun sungah zong hun ka ngah khak manin ah a diakdiakin ah lungdamna lian sawnsawn hi cih tua hong pulak nuam ing. Hi-in ah, tuni-in ah i zak ding kammal pen nungak hun nong piak uh a kipan Topa hong piak ka ngah khit kammal hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Inah tua kammal hong sim ding hi ing. Inah a thu pen ngaihsun a thu ngen a ka khel na phang Topa nong khelsak lo hi. Tua man tua kammal pen tuni-in ah hong pulak ding ka hih manin ah, a masa pen in ah Efesa Lai Siangtho a lian 4 tang 20 le tang 7 in ah hong sim masa ni. A lian 4, Efesa a lian 4 tang 20 le tang 7na ah, dawimangpa in hong suksiat theih nading hun omsak kei un. A nihna ah, James Lai Siangtho a lian 4 tang 7na. Tua ahih manin Pasian thu na mang un, dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi. Pasian kiang nai un, Pasian kiang nai un, amah in zong hong nai ding hi. I sim a nungta Topa kammal siangtho tuni-in ah a za a ngai, hong kikhawm a tate hi ta leh, online pan hi ta leh, mimal khat ciat tungah Topa in a thakin hong hopihna kammal hi ngiat ta hen. Tuni takin ah, i thulu ding pen dawimangpa hun na pia kei in cih thulu in ah, nei nuam hi hang. Dawimangpa hun na pia kei in cih mawk ciangin ah, a dawimangpa pen a kua hi mawk a, a dawimangpa pen a koici dan hi mawk a cih i ngaihsut ding pen thupi masasa ing. Dawimangpa a kici limlim pen leitung piancil a kipanin ah hih dawi ding hi ei ci-in ah mihing a bawl bang ngiatin Pasian in bawl tuam lo a, mihing pen ama lim le mel sunin ah tungman bawl ngiatin ah ama nuntakna humuam sukin mihing na bawl ngiatin, a hiang dawimangpa ciang tua dan a bawl loin dawi cih pen a tuam om hi lo hi. Ahi zongin ah leitung nuntakna sungah Pasian, Kha Siangtho le Satan cih bangin ah dawi le Pasian na omkhawm in, tua bangmah in leitung mite sung mahmah zong dawi mi le Pasian mi na omkhawm ahi ve. Dawi mi a kua hi a, a Pasian mi pen a kua hi mawk a, a dawi mite bang ciaptehna tawh thei ding a, a Pasian mi cihte koici dan a kithei ding hiam cih pen i mitmuh in ah kiciamteh liantuan lo ahih manin kitel thei lo hi. Tuni i sim Lai Siangtho tungtawnin ah dawimangpa hun na pia kei un ci. Tua leh dawimangpa hun pia lo ding i hih leh hun neipa pen kua hi mawk hiam? James Lai Siangtho sungah bang ci, dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi ci ahi ve. Dawimangpa nial le uh cin no kiang pan taikhia ding hi. Dawimangpa na nial nak leh aman hong nang zo lo ding, ei kiang pan taikhia ding hi cihna hi maw. Dawimangpa hawlkhiat theihna thu pen en a bita nei hi ta. Halleluiah. Ute naute, Pasian in ah hun hong pia in ah, hun neipa pen Pasian hi in, Pasian ei hun hong piak tak ciang ei hun neipa suak hi ve. I nuntakna sungah kum 50 hi ta leh, kum 60 hi ta leh, kum 70 hi ta leh, i cidam hun sung khempeuh Pasian in ah ama kiang pana hong pai hun hi a, ei pen hun neipa hi hang. Ahi zongin i hunte zat khelh khak a dawimangpa hun i piak leh aman tua sungah aman hun hong zang ding hi mawk ahi ve. Tua manin ah Lai Siangtho sungah khangnote thuhilhsia sungah thuhilhsia lai-at pan a hansuahte, khangnote aw, na khangnona nuamsa un la ci. Na khangnona nuamsa un. Khangno hun le a khangnona le khangno hun pen Pasian ama kiang a pia hi mawk ahi ve. Nuamsa un ci ngiat hi. Tua mah bangin ah, tua mah bangin ah, Innkuante kiangah bangci, pasalte aw, na zite uh nuamsa un. Leitungah na lemlawh tak pen tua bek hi ding hi, ci-in Thuhilhsia a lian 9 a neu 9 sungah ki-at ngiat hi. Na zite uh it un, numeite in zong na pasalte it un, leitung nuntakna sungah nupa ki-itna, nupa cih pen na lemlah lawhkhak pen tua bek mah hi ding hi, ci-in Thuhilhsia sungah na gen ngiat ahi ve. Ute naute, tuni-in ah dawimangpa hun pia kei un cih ahih ciangin ah hun neipa ei hi a, Pasian in hun khempeuh ei tungah thuneihna hong pia ahih manin ah dawimangpa koici dan a en hun pia lo ding, koici danin dawimangpa nial ding cih pen tuni-in ah kikum nuam ngiat hi hang. I nuntakna sungah haksatna i tuah loh dingpi tuak kha, i guallel loh dingpi guallel, i lungkham loh dingpite lungkham, mawhna thaman sihna cih i haksatnate pen i mawhna hang hi kici mawk ahih manin, tuni-in bang hang peuhmah in ah hih dawimangpa in ei tungah thu hong nei thei a, bang hang peuhmah in ah eite hong neh thei hiam cih pen tuni-in ah kikum nuam hi hang. Tuni-in ah hih ka phung pen a tungah hong tawito ka hi ve. Hih phung ka muh tak ciangin ah hih phung tawh pen Pasian nasepna ah gospel pai nading hi taleh, Pasian mite tawh kizopna hi taleh, hih phung tawh kiho leng nuam mahmah hi ve. Ahi hang lam khat panin bang hiam cih leh, hih phung sungah virus lut leh thu hoih lo tampi tak hong lut thei hi mawk ahi ve, hih phungte sungah. Kei bang ka phung sungah kei tawh kipattet ngiat lo, ka theih ngei beek loh tampi tak lai hong kikhak om ahi ve. Simsuk in ah hih pen koici dan hi mawk hiam ci-in ah, kua khak hi mawk a, bang deihna hiam cih ka tel loh tampi tak om ahi ve. Ka tel loh ciang, hong khak nawn ken ka cih kei leh zong ken delay hi ziau. A hangin bang hang hiam cih leh tua kammal hangin ka lungsim nawngkaisak nuam lo. Pasian tawh ka kizopna, leitung ka nuntakna sung nawngkaisak nuam lo ka hih manin ken delay hi suk ziau lel e. I phungte hangin ah buaina tampi hong tung hi. Za ngei tek ding hi hang. Malaysia ka om lai-in ka za khat om ahi ve, Korea sikha cih khat om ahi ve. Korea sikha cih khat om in ah, tua Korea sikha bangci danin lut hiam cih leh, pastor nupa khat kiangah lut in, a lut masakna pen a zi kiangah lut hi. Bangci dana lut, phung taze danin lut in message khak zel ahi tua. A khak zel ciang a pastor nu in ah om thei lo ahih manin a khak dana amah gamta mawk. A khak kua cih la thei lo. Aman la thei ngei lo, a khak kua cih la thei lo. Khen thei lo mawk ahih manin ah tua a khak dandan in ah amah a hong gamtat toh takteh, ni khat ni tak ciangin ah Pasian nasep a lawmpa pen kei dan dingin ah a kithawi dingin ci ta. Korea sikha ahih manin Korea te hi mawk ahih tak ciangah amah zong koici dan, koici dan dinga ci a dot kik teh tua dana a lawmpa a kithawi lian dingin ah message na khak hi. A na khak ciangin ah nidanga zong a lawmpan um ngei lo hi peuhmah pen hi thei lo hi ci hi napi in a gengen ciang pastor pan na um kha in ah a lawmnu cih danin hong kithawi in ah, hong kithawi teh bang dana hong kithawi hiam cih leh tanakha khawng kinui in numei dan kithawi ci mawk ahi ve. Hong kithawi mawk. Hong kithawi teh leitung pian ngeina tawh kibang lo ahih tak ciangah mite in a siapa uh lamdang sa ta. A siapa uh lamdang sa ta, koici dan hi mawk a ci ta uh. Hong paikhiatna pen tua message pana hong pai ahi ve. Message sikha pana hong pai hi. Ute naute, i nuntakna sungah tuni takin a diakdiakin ah nupite leitungah mawhna hong kipatna pen, no mawhna hi a ci nuam hi zaw lo in ah, hong kipatkhiatna, hoihna hong kipan leh nupi lam pan, numeite lam pan hong kipan tamzaw in, siatna zong, mawhna zong numeite lam pan hong kipan hi mawk ahih manin ah, tuni in ah i phungte zat siam ding thupi sa ka hi ve. Late Lai Siangtho sungah Late Lai Siangtho a lian 7 neu 14na bang ci hiam cih leh, migilo in thusia gai-in suak nuam a, suak nuam in na a zuau thu hingkhia hi ci. Migilo pen, migilo in ah thusia gai-in ci, thusia pen a lungsim sung gai-in suak nuam a zuau thu pen hingkhia. A hoih lo khat i sep ding ciang ngaihsun khol lo a sep lak cih om khol lo ahi ve. Ngaihsun khol phot, a thu om phot e. Tua ci leng tua ci ding hi ci ngaihsutna om phot. Tua ngaihsutna sungah, ngaihsutna sungah a hoih maw a hoih lo maw cih pen Kha Siangtho vangliatna tawh i khentelh thei kei leh, tua sungah, tua ngaihsutna sungah a hoih lo thu tampi tak hong piang ahih tak ciangah tua ngaihsutna pen naugai bangin gai hi ci. Gentehna in ah kei bang pen a hoih lo khat sem dingin ah hong kisawl ci ni, ngaihsutna sung hong lut ahih leh tua pen ka sepkhiat ma ka ngaihsutna hong lut in ka lungsim sung gai phot. Ka sepkhiat taktak teh mi in mu in tua pen kut hi leh zau a a sia bawl hi ta. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah mawhna, Lai Siangtho sungah mawhna thu a kigen teh mawhna hai le mawhna pil om in, mawhna pil i cih ciangin ah ngaihsut ziau a mawhna hi in sepkhiat lo, sepkhiatna tawh kigawm khia lo mawhna a kici ahi ve. Lai Siangtho sungah tua dan ngaihsun hi cih pen ngaihsut ziauna zong mawhna mah. Ahi hang i sepkhiat teh kilang, mite in mu, Pasian in zong lang, i khut hi ta leh khe hi ta leh tangkhia in sem hi tak teh tua pen kut hi leh zau a semkhia hi ta hi hang. Mawhna hai kici ahi ve. Tuhun laitakin ah ute naute, hih online pen, i phungte online a kizat pen tampi tak phattuamna a ngah a om zong ken mu ka hi ve. A hangin bang hiam cih leh a tamzaw ah nungak le tangvalte kihelna kingaihna bang pen hih phung sung pana pen gang deuh se hi ve. Tua ahih manin ah kei bang ci mai ni in ah, ko unau sungah numei a neu penpen nu bang Malaysia om lai. A lawmpa pen cikmah hun a muh ngei loh. Singapore ah om hi in ah, cikmah hun a amah ka lawm, ka sanggamnu Singapore ah om in ah, a lawmpa pen Malaysia om. Cikmah hun a kimu ngei lo phung sung pana, Facebook pana kimu ngiat in, kiho vo, kiho vo in ah tua pana a sawtna ciang FaceTime ah kimu in, man kikhak in tua tawh pai toto pen a kiten ding uh teh kimu pan e. Kimu pan bek hi lo, tun kiteng a, Malaysia kiteng ahi ve. Ka sanggamnu tektek. Cikmah hun a neu a kikhawl khawm ngei lo, khua khat zong hi lo. Ahi hang Zomi bel hi bilbel ni tua khua. Tua bangmah a kiteng ka ngaihsut teh tampi tak pen ei Zomite lakah zong om khin ahi ve. Pasian in gawm ding ciang zong Pasian thukimpihna hi ci ding hiam ah, hih phung sung pana ki-it kingaihna pen na thukimpih in kizomtosak in kitenna piang hi. Ahi hang a hoih lo lam in ah i zat khelh leh, dena i sim Lai Siangtho in bang ci, migilo in thusia gai a ci. Kawlte bang diakdiak in, thei tek ding hi ve ang. I mel theite zong om kha ding hi. Kawlte bang diakdiak in pen numei khat a ngaih nak leh a lungsim a zawh ma dong a lai hi uh hi amau. Message kikhak pana kipan to, kipan to, paupih, paupih a kipan, moh leisak a kipan, a nengneng a kipan zuih cih tak zui to in, a cih bang zui to ngiat in, a sawtna ciang a numei zin ah a it takpi mah sakha ahih manin ah, ei Zomi pen tampi tak Kawlte khawng tawh kiteng om ahi ve. Minam dangte tawh kiteng om hi. Malaysia ka om lai in ah ZRC zum ah ka pai ciangin ah nih vei thum vei tuak kha hi. Nih vei thum vei tuak kha ka hih ciangin ah bangtan bangzah vei na pai diam thei lo. Kawlte hi ta leh minam dang tawh kiteng in ah kha khat sawt nai lo, ahih kei leh kha khat kha nih sawt in ah, tua pen a lawmpa a phone nambat peuhmah ki-en thei nawn lo, kikhawl thei nawn lo, mang hiuhiau cih khawng. Tua pen bang cih ding ci zum a hong ko cih khawng. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte pen ta khat bang nei, ta khat a neih zawh ciangin ah a lawmpa tawh kituak loin kikhen cih dan ahi zongin, vai haksa tampi tak ki-om ahi ve. Ute naute, tuni-in ah Satan hun i piak khak manin, Satan a le mihingte a Pasian deihna cih i telkhak loh manin tuni inah i nuntakna sungah buaina tampi hong piak theihna pen tuni inah tel hi hang. I nisim nuntakna sungah a tamzaw kizopna pen i kiho lian haih kei nak le hih phungte ahi ve. Phung sung pana laikhak, online pana laikhak tawh kizom hi hang. Tua ahih manin ah hih kizopna pen, hih pen kua hi mawk a bang deihna hi a, tua ciangin ah kua i, koici dan deihna hiam cih pen i et, i tel sitset kul ahi ve. Kei bang ngaihsun sitset e. Pawlkhat i kiho ngeinate pen hoihtaka ngaihsun in, tua lote pen bang deihna hi ding, bang amah tawh bang tangthu nei ka hiam, hih hong khak theihna thu bang hiam cih dongah khen ngaihsun ka hi ve. Tua dana ngaihsun inah kei tawh kisai kei ka cih leh thuk lo ka hih kei leh kimuhmawh bawl hi pah. Phattuamna tampi tak hong piak hang siatna tampi tak hong pia thei ve. Tuni i nuntakna sungah gualzawhna i ngah nadingin pen dawimangpa hun pia kha hi mawk hi ve. Pasian tawh kikholhkhop nadingin, biakpiak khop nadingin ah, worship khop nadingin ah, biakinn ah kikhopkhop nading, biakinn ah pai-a thu i nget nading hun tampi tak Pasian hong pia hi napi in, Pasian tawh kizopna le leitung i nuntakna sungah hun tampi tak, hun hoih tampi tak zang siam dingin khentel theihna tungtawnin Topan hun hong pia hi napi in, hun i zat theih lohteh i hunte khempeuh pen a langkhatah dawimangpan hong guksak hi mawk ahi ve. Ute naute, kikhawm ding kithawi lingleng pen na nengno khat tawh ka kiong kikhawm nawn kei ngei i cih ciangin dawimangpan hun a zang hi pah ziau hi. Tua mah bangin ah sawma khat hi ta leh Pasian a ding piakkhiat nadingin ah i khensat takteh, khensa Pasian, hih pen Pasian a ding mah hi vaw, Pasian deihna mah hi vaw ci napi in lungsim langkhat in a langkhatah tua ci zaw le aw ci-a a langkhat lam a tat lianna pen dawimangpa hun a kipia lian ahi ve. I lungsim ngaihsutna sungah tua mah bangin ah Paunak Lai Siangtho at pan bang ci, mihing khat i a ngaihsutna lungtang pen keppi a kep ding hi ci ahi ve. I ngaihsutna Pasian in Kha Siangtho ki-uksak in cih ciangin ah kimot uksak hi lo, i ngaihsutna limlim pana hong paikhia ding pen Pasian Kha Siangtho i deihna ahi ngiat kul ahi ve. Halleluiah. Ute naute, Pasian Kha Siangtho in nang hong uk theih nadingin na ngaihsutna limlim Pasian deihna ahi nadingin Pasian tawh na kizop den kul ahi ve. Zingsang hi ta leh, nitak hi ta leh, na lungsim ngaihsutna sungah Topa nangmah tawh kizom in, Topa nangmah tawh nungta khawm nuam ing ci-a amah sam den a, amah tawh relationship na bawl tak ciangin na hunte pen Satan in guksak thei nawn lo ding hi. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Ute naute, i tawm hang hi lo, i tam hang zong hi lo, innkuan nuntakna sungah, i pawlpi nuntakna sungah vai tampi tak i nei a, tuate sungah i gualzawh nadingin tuni in i hunte pen Topa tawh zangkhawm ngiatin, hih pen Pasian deihna hiam ci-a Pasian kammal pom ngiatin, i hunte a tamzaw Pasian deihna ngiat, Pasian kammal tawh kituak a i nuntak leh Topa tawh hun zangkhawm hi hang. Tua manin ah leitung i nuntakna sungah Topa in eite ding hun hong pia i zat khelh leh i hun hong kiguksak hi mawk a, Jesu zong pen bang ci, eite bek hi lo, Jesu nangawn pen Satan in na ze-et a ci. Satan in na ze-et a, mualsang pen na munah paipih in, a paipih takte bang ci, ka mai-ah khukdin in hong bia lecin, hia hauhna khempeuh, hia tai inn khempeuh, hia mawtaw khempeuh, leitung hauhna na muh khempeuh nang kong pia ding hi ci-in na ze-et a, Jesu in bang ci, Satan aw, kei kiang pan kihemkhia in. Na Topa Pasian na na sem bek na sem ding hi ci hi. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah nang pen ei thu um mite, ei Jesu Khazih Gumpa Honpa a sang mite hun a bit taka nang sungah hong pia hi ta hi. Tua manin ah sawltakte Topa Jesu in ah a na sawl laitakin bang ci hiam cih leh, Mate Lai Siangtho a lian 10, tang 8na panin ah sim leng kimu thei hi. Note vak kawikawi unla, lungdamna thu na gen unla, cinate na damsak un, mittawte mitkhua na musak un, bengngongte beng na vaksak un, misite na thosak un. Note in man pia het loin na ngah uh thuphate man la het loin zong mite tungah na pia kik un ci hi. Ute naute, dawi na hawlkhia un ci lai hi. Ute naute, tuni in ah Jesu in tua dawi hawlkhiat theihna le Cina damsak theihna le misite thawhsak theihna pen nungzuite kiangah vaikhak hi napi in, en thu i ngetteh cina lutangna nangawn dam zo lo. Lutangna nangawn dam zo lo hi mawk ahi ve. Kawngna nangawn dam lo thei hi ve. Tunin i nuntakna sungah Pasian tawh bangzah kikhawl a, Pasian in i nuntakna bangzah tak hong uk cih pen bangzah in hong zang hiam cih tungtawnin zong kiteh thei hi. Topa, hih a dam lo, hih mitkhua mu lo pa tungtawnin ah nangman a mitkhua musak in en ci san. Jesu min tawh mitkhua mu ta in i cih suk liapliap ding ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tua na cih theih nadingin nang Pasian kammal tawh nungta in amah tawh pumkhat suak ngiat in ama deihna bang na nuntak kul zel ahi ve. Tuni in ah Topa in ah a nungzuite ama kammal genkhia ding a sawl laitakin vangliatna pia bek hi lo. Dawite na hawlkhia un. Cinate na damsak un, misite na thosak un ci ngiat a, tuni in ah en amah pen cina damsak ding sam lai hi hang. Ei gu dei a tua vangliatna pen i khut sung om theih nadingin Pasian kammal tawh nungta a, Kha Siangtho vangliatna i zat theih nadingin ah Lai Siangtho en ngiat a nungta, Lai Siangtho en ngiat in amah tawh i kikholhkhop ding thupi ahi ve. I nuntakna sungah Topa vangliatna i ngah nadingin amah tawh i nuntak khop ngiat a kul hi cih tuni in ah a thakin kihansuah nuam hi hang. Tua ahih manin ah a lamdang takin ah tuni in ah WM te hun ahi bangmah in ah mawhna hong kipatkhiatna zong i et ciangin ah kimawhsakna hi lo hi. A tamzaw numeite kiang pan hong pai in, numeite pen thu za baih, Pasian zong sang baih, ngaihsut gak ahih manin tua pan hong lut in ah, tua mah bangin ah hoihna hi ta leh phatna hi ta leh numeite kiang pan a tamzaw hong lut bangmah in tuni in ah zong a WM te diakdiak in ah innkuan sung khantoh nadingin ah, Pasian gam khantoh nadingin ah, i mimal nuntakna mahmah le i tate adingin ah Topa kammal mu a, Topa gupkhiatna a san ngiat nadingin a mailam nuntakna sungah Pasian tawh kikholhkhawm a, a nuntak theih nading tuni in eite khut sungah, eite i makaihna sung om hi cih pen tuni in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah thungetna a kipan i tate hi ta leh, i naute hi ta leh pattah in ah Topa deihna bang hi a, Topa zahtak theih nadingin ci-in ah tuni in ah a thakin ah i pattah siam dingin ah tua zong kihansuah nuam hi hang. Ute naute, tuni takin ah WM hun i cih bangmah in ah Pasian in ah leitung adingin ah hun nunung hong tun takteh Khrist a om bangmah in ah Antichrist hong om hi. Tua pen Johan Lai Siangtho masa a lian 2, 18na sungah kimu thei hi. Khrist nasepna in a hoih khempeuh ama deihna bang nuntakna hi in ah, Antichrist ciangin ah amah i langkhat lian ah nasepna ahih manin, tuni in ah Kha Siangtho nasepna le Satan nasepna nungta khawm a i om bangmah in ah i nuntakna sungah khentel siam a, Topa deihna bang hi a, Topa in kei koici dan nungta ding deih a, ka innkuan nuntakna hi ta leh, ka mimal nuntakna hi ta leh tua sangin ah a picing zaw, a limci zaw dingin ah Topa in koici dan in ah hong kalsuanpih ding hiam cih pen tuni takin ah hih kammal tungtawn in ah dawimangpa hun na pia kei un ci bangmah in ah i hun neih sunsunte zat siam a, a diakdiak i phungte zat siam a, i thuzakte tungtawn in ah a hoih le a pha khentel siam a, hong kigen Pasian kammal tungtawn in hi ta leh, hong kisa la tungtawn in hi ta leh, hih pen Topa deihna le Topa hopihna hi cih khentel siam a i hih theih nadingin ah tuni in ah Kha Siangtho tungah huhna ngen a, thungetna hi ta leh hanciam ding hi hang cih pen tuni in ah a thakin ah tua teng kihansuah nuam hi hang. In ah worship te hong kahto un la, la khat sa ni in ah. Topa nong lawng leh nuam na sa ding hi a cih la sa ding ni.